Hey motlogolo, o mongwe wa bana ba ka o tlile go tlo mpona for the first time today. So ke nyaka o shele o clean every single corner ka montlong. And o ska ba direlo tša maloba ka humana o clean di corner fela. Ai, e le re ne be le zama go dianga bana ba ba 14. A village. A le bene nna century ke be le khoba for ditutwane tše tša lena. Hey, sina thaka go nna. Anyway, monna ke thaka wana ba motlogolo. And le gona go dia bana go illegal so tswalla phephe ya go. He, wa tseba tšatši le lengwe le tare le ya naba la nabela godimo ga AIDS. What's back? I don't have to explain myself to a fetus. Ke sa kwa shopong go reka ditapula ke a boa. Ke nyoko humana dipoti tšena di phadima go feta mpantlana ya Steve Kompela. Ah, but malome. E se ka mpotša dibat. Ge ke wa mo, ke nyoko humana ntlo e phadima mo e bong gore ke kgona go ipona mo fase. We forever we bone until ke kgona go solela Queen Elizabeth mo fase. Ah, ke tla cleana later, ke sa feleletša thread mo. Ha botse wena mma mo di bonagana go rana supermarket mo ake. Ha itšhila tša go di a tura man. And nna le yona re a tseba gore lo tše ke di reject tše di humaneng ka half price. Borotho ba 20 ranta. This better be borotho bo Jesu a bodileng ka maswika. Jesu Krista zanka dia ditšhila tšeo. Theletša mo, ska ntlela ka dinonwane. Ka mka ra tsebe gore vet e nyogile. Hey, nna ke tlile go reka borotho mo, e seng vet. Ntša di-vet tše tšago ka mo plasticking o mpe borotho ke tsamaya. Wena ebile o ska bolela ka gona le sekoloto mo. In fact, o tlo patala neng sekoloto sa go? Mamodiba, wa tseba ka moge ke tšhaileng ka gona. Le dihobo di fanna tšhelete, ke feta kwa dirobotong. Wena ke a tsebe go ngame. Wempandlana ikhona indawo engiyifunayo lana kodwa isiqiniseko Hey wena, papa wa go ruta go dumedisa batho ba bagolo before o bula hosepipe ya go. awulalele la we 2 cm man musuku ngisanganele angizwa uwazini ngoba bongizalayo wena Ke a tseba gore ke Phil Pop. Yo a paletseng go clapper the stinking manners off your face. Ke nyaka o tsamaye o botša batswadi bago, especially papa wa letekere gore ke re ba go delete ba tsamaye gape. This is exactly where ba inventile di-condom. we bantu baselimpopo ave niyidomo nje enikwaziyo ubuthakathi nama-lightning dynamics ezomnotho zero ezethola izimi nakhona nikho ezamapolitika nitholakali hayi ngizimoshela isikhathi la O tara papa go wa se tšope. asuka yo hafu wendoda Hey, bana ba matšatši a. Eh, utimetše papa. we bafu igama lami ubafana ngihamba ngifuna ubaba ongizalayo udonsi mashaba lela hliphihliphi lesalukwazi lingitshele ukuthi ngingamthola la ekhaya Serious? O rile maybe ke this house or I'm sure ke this house. hawu kodwa ite yodwa nje leyo Ai, never mind. I've been expecting you. Mara ebe ke sa tsebe gore o le Zulu mona. Ke gore malome tama a kitima le merafe e ka moka bana. is that a problem Of course not. Ngena o bea amaprogwane akho phansi kwa. Bo papa go ba sa ile shopong ba bua ga le bjang. yerr ikhaya leli noma i-headquarter yamacocklogy A ke re wa bona bjale o jumpa train e tsamaya. E le gona gana go mang wena. I mean awulibelele leli phela leli khape ke nyakile ho ithutela ke re lefu ya ma-dinosaurs mo ndlung Eh, chief ska tokitea skun pampiri mo. O ka ga sange wa bona le pen. And like, do you know what time it is? 2:30 Wrong. Isikhathi sakuthi usukume and futsek to wherever you come from. yes sis isizulu sakho sinuka inapukeni elimoshela Lo yena sepedi sa go se apota. Hey, metlhole e rata batho. Hey, o nyakang wena ka mo. Motlogolo, wa o dumelela stray dog se se tsena ka mo ntlong. Ga le wena msho o šile dinta mo setulong. hawu madoda na lehlanye lingilandela ufunani kanti madala uround 2 Round 2 e paletše papago. Hey bana. we madala musuku ngisabisa mna yazi nabantu baselimpompo ninzima ngobuthakathi kodwa thina enatali siyashaya Hey, se ga mmaoka. Ke tla go bethe ka mpa mo wa itebala. Wa šele o ipotša where is how. Hey bana, gane wa ile zama go ngapa-ngapana. Am I missing something here? Ke tlakanele this waste of nappies kwa ga Mamodiba. Antelela to come nice. kodwa uwocele ngokungithuka uthi I'm a product of poor service delivery by my father Hey, ke nnete. Ha o ke bone wena. Ah, malome, I've got good news and bad news for you. The good news is that you are absolutely right. Papa go mothago e doba a waste of 9 months. The bad news is that lena ke lena bo papa. Eh? Mothago ke bafana, the son you have been waiting for.